Pemerintah mapangapti majeng para pangrajin UMKM sida nincapang kreativitas ipun, sane pinaka silih tunggil pamidabdab panglimbak perekonomian. Nanging kawentenan pasar internasional kantun kawatesin. Ketua Asosiasi Pengrajin Industri UMKM Kabupaten Badung, Putu Andika, ngaturang panyuksma majeng PMK Badung miwah Pemprov Bali sane sampun ngicenin srana pamekas ring panglimbakang UMKM sane majanten nangiang inovasi miwah kreativitas saking para pangrajin. Duaning asapunika, Putu Andika mapangarsa Pemkab Badung wiadin Pemprov Bali prasida nyiagayang selah pasar malarapan antuk ngamargiang pameran skala nasional miwah internasional. Manut Putu Andika, sepisanan pinaka CEO PT Kiara Bali Harum, panyarengan UMKM ring pamargin pameran skala internasional punika antuk nyuguhang majeng samian krama dunia indik kaluihan hasil para pangrajin. Baik itu melalui pameran-pameran yang bersetara di nasional maupun internasional. Karena itu merupakan suatu mengacu daripada penilaian terhadap masyarakat dunia terhadap proses produksi kami yang kami tekunin selama ini. Untuk kalangan masyarakat dunia, pengrajin kami itu hanya yang berskala ekspor dan impor, yang tentu bisa mengetahui kondisi terhadap pangsa pasar dunia. Di balik pangsa pasar dunia, sebelum kita menginjak kepada pangsa pasar dunia, tentu kita harus menyiapkan diri. Dalam hal ini, pemerintah pusat harus memberikan suatu fasilitas terhadap hak kekayaan intelektual, HAKI dalam hal ini, karena kelemahan kita, sepanjang kita berbisa kontribusi terhadap masyarakat dunia, memberikan suatu pameran terhadap masyarakat dunia di sana, tentu kelemahan kita, kita akan dijiplak oleh para kompetitor yang ada di masyarakat luar. Putu Andika nureksain ri sajeroning anggotaipun sampun dahat akeh ngwantu pamidabdab ritatkala ngamargiang ekspor miwah impor wiadin pameran skala internasional sane mandiri, ngawinang para pangrajin uning ring pabuat pasar dunia. Para pangrajin ngarepin pialang ritatkala asil karyaipun katuutin olih para kompetitor sane ngawinang para pangrajin nenten madue hak ring kekayaan intelektual utawi HAKI. Paiketanipun mapangapti majeng pamrintah sane ngamargiang regulasi antuk ngwantu pangrajin malarapan antuk ngirangin prabea ring kawentenan birokrasi utawi prosedur saha taler indik prabea ring pamedalan HAKI majeng para pangrajin. Sufiatno, Bali TV.